Hello, hello, nan dam cio maw? Forhfialnak ihsin nan kut nem ka lo kai sal. Tuzan ah ka forhfial duhmi cu thlarau thu malte fehsual tete um ruangah kha malte Baibal thawn zohtlan lehnak kan nei ding. Hmaisa in kan zoh dingmi cu monism pawl ih zumnak hi malte kan zoh ta ding. Monism pawl cu pakhat lawng zummi an si ih thlarau um, thlarau an zum lo, thaw lawng maw? Thlarau cu lungvuah an zum lo lo, annih kha maw? Thlarau an zum lo ih thlarau cu, thaw cu thlarau a si lo an ti. Cumi Pathian ih vaivut ihsin a lak ih minung a tuah ih cumi kha a thaw kha tin a pekmi khi, khami khi Hebrew cun ruah an ti ih a poinak cu Hebrew ṭong ah hin ruah an timi khi thlarau tiin an hmang nawn lo a ti cun, khatin thaw tawh an hmang tikah kha, khami phisinnak kha rel le simnak kha um nawn lo tikah khan an zum thei lo thlarau timi khi rannung vekin thaw hi minung khal in kha vek khi kan si an tinak san si kha monism pawl nih kha maw. Curuangah a poi zia khami kha rannung vek tluk khin vela hi in ruatmi si. Kannih cu Baibal sungah kan zoh tikah, Genesis sung kan zoh tikah kha khi rannung pawl tluk in khi in ret namnam lo. A sersiammi pawl hmuahhmuah rannung pawl khal siseh ṭha zet ko e. Asinain a sersiammi hmuahhmuah lakah minung cu amah vek maw, amah vek ih a tuahmi si. Rannung pawl kha cu amah vek ih a tuah lo. Rannung pawl cu amah vek in a tuah lo bakah a thaw khi a pek ve lo maw? Kannih cu milai cu leivut ihsin lak ih a thaw a khum timi kha si, khami kha ruah a si, khami kha Hebrew ṭong ah khin thlarau ti um lo ruangah khan minung tampi fehsual, tampi tuni tiangah fehsualnak tu tiangah hin maw? Poi zet si khami khi maw? Curuangah khami kha Baibal thawn kan zoh vivo ding, kan feh hrih ding, thlarau kan nei lo an ti. Minung hin mak tuk maw? Curuangah Baibal cun thih hnu khalah thlarau ah kan nung ti khi Baibal ih fehpi dan, but the Bible way cun, Baibal feh dan cu si curuangah. Genesis 3:5 cang 12 lam, 12nak lam ah kha, Rakhael, Joseph hmang kha, aw, khami nih khi Benjamin a hrin tikah khal khi a thih zawng tikah khan Rachel kha zonzeih tuarnak, zonzeihnak, harsatnak ti khi a hnuk cat zawng ah, a ti hi maw kha, a hnuk cat zawng ah, a thih zawng ah. Khami kha Benjamin a suah tikah kha fa, Jacob ih fa neitalam bik si. Khami tikah a hnuk cat zawng ah khin, a hnuk cat zawng ah kha, a thaw kha, a thaw kha um cu maw kha, hnuk cat zawng ah ti kha, khami thaw kha, a thlarau. Khami khi Sam sung kan zoh tikah cun ziang ci David ah, Sam 31 cang 5nak ah khan, Maw Bawipa, kan nunnak, maw kan nunnak in kilkhawisak aw, ti maw kha. Minung hi Pathian in kan thih dan ding tiang khal in zirh si tung hai cun maw. Kan hlawk tuk cu, kan thih tikah kha khi beidong lo ding in le thakem lo ding in kan thih dan ding tiang khal ih zumtu pawl in zirh si ti khi Baibal ah ṭha tein kan hmu theimi si. Ziang ruangah tile, Stephen kha khi, Maw ka thlarau, Bawipa aw ka thlarau, in na hnenah ka run ap, ka thlarau in kilkhawisak aw, ti maw? Cumi sin tak in khi minung cu thlarau kan neih zia khi a lang tuk maw khan ah. Hi khi Baibal zirhnak si. Cun Luka bung 23 cang 40 cang 3, 23:46, Dungthluntu 23:46, Dungthluntu bung 7 cang 59, Matthew 17:3nak, Meidonglam tlanglam Moses pawl, Elijah le pawl kha kan hmuh thei cun Filipi bung 1 cang 23nak ah Paul in ziang a ti hna. Hi leitlun nunnak hi thih zangzang ka tuh ih Bawi Khrih thawn ka thlarau in nung tlang zamrang thei tak in nung tlang thei sehla a ti ngoih ngoih si maw Paul nih kha. Hi cucu si maw thlarau nei lo kan ti. Kan nei tuk, thlarau kan nei tuk ruangah Paul in a mitthlam tein vanram khi Bawipa Jesuh Khrih thawn i nung tlang ding, thlarau i nung tlang ding khi a hmuh tuk i ruangah rannung thih vekin thi bang ta sehla, khati vekin a ṭong ding a si. Rannung thih vekin thi i thlarau nei lo i than sungah kan taksa thih ve tein ka thi ve bang ta sehla, ziang so Pathian biaknak kan nei. Minung cu kan thih hnuah hin kan nun, kan nung thok lai si, thlarau sungah hin. Cun kan Bible zirh dan si ahcun kan thih hnuah hin a petu thlarau hnenah kan kir sal ruangah hin kan ruah a timi kan thaw khi Bawipa hnenah kir sal maw, a petu hnen kir sal ruangah khami thaw a thawk khummi ciah kha a petu hnenah kir sal si khami kha. Khami a kir sal ciah kha ruah kha thlarau a si ruangah khami ciah kha Bawipa hnen kir sal. Hinah monism pawl cun khami ruah kha rannung vekin ruah menmen hi oxygen si. Asile himi Pathian zumtu pawl, himi hi thlarau kan nei lo ti pawl nih teh, kan thih hnuah a tho leh dingmi hi, himi ruah thotho maw, khuimi bik so tho leh ding? Bawi Jesuh Khrih a rung ṭum ding i, cutikah mithi cia pawl kan leh thei lo ding a ti si khaw, khami tikah thlan ihsin a thi ciami pawl tho leh ding i, khami a tho leh dingmi Bawi Jesuh Khrih a rung ṭum ding i, Bawi Jesuh Khrih tikah khin mithi cia pawl tho leh dingmi kha, khami kha ruah, khami a tho leh dingmi te kha, himi thlarau si lo, oxygen menmen maw tho leh ding ti khal khi ngaihtuah ruah ding kha ṭul tuk maw hinah ruah ding um fe si. Curuangah asinain khami kha cu Bible thawn pek lomi si. Curuangah Bible ah ziang a ti ti le hinah ah khan hin Jehovah pawl i zumdan cu Jesuh rat sal hlan lo thlan ah kan hngak ding an ti. Maw kha cu rannung vekin thlan ah kan hngak ding an ti cu. Khavek kha Bible dan cu. Bible ah cun thih hnu cun Bawipa thawn direct in kan um ding ti Bible in zirh ta. Khuinah so kan hmu thei, Revelation bung 6 cang 9nak ah. A thi cia pawl i thlarau ka hmu a ti si Johan in. Patmos tikulh ah beidong vansan in um lai ah. Khatin. Rom ralkap pawl in an hrem, an hrem city, city sungah khal, city pungpi sungah, city sungah an kiu, an khummi city so sungah an ret i kha ti. Nazi ziang le buzat sung kha ti. An ret i an sin i sin cip i. Cu hmanah an zoh sal i thi thei lo si. An beidong i petrol ah khin, petrol tikulh ah an ret i khami sung i sin. A thim ve ten vision a hmu i khami mi pawl si. Khatin beidong zet i um lai, thlarau thawn Pathian kha an biak. A hmuhmi cu thlarau si, ziang so si, thlarau mit rori a hmuhmi si, ziang so si, cumi cu kan nial ngam ding si. Maw, a thi cia pawl i thlarau ka hmu ti cu, a thi cia pawl thlarau ka hmu a timi le hinah i hmel danglamnak tlang i Matthew 17nak cang 3nak i ta thawn kha khi ngeih bel a theih ko maw? Hi thlarau cu um a si, mithi cia pawl thlarau ka hmu ti cu kha Pathian zumtu pawl, zumtu hmaisak pawl i thlarau, zum lotu pawl thlarau khal minung cun thlarau kan nei tinak si cu maw kha? A thi lo, kan taksa thih tikah kan thi lo tinak si cu maw? Curuangah Revelation bung 20 cang 4nak ah Jesuh thusim ruang i a thi cia pawl i thlarau ka hmu ti cu maw khi? Revelation bung 20 cang 4nak. Curuangah khuitawk in kan zoh ding khami tu pali na kan zoh lala ding. Khuitawk i hiti himi hi kan thlarau timi hi maw khuitawk ihsin a ra timi kan zoh leh ding hinah. Zoh dan pathum kan zoh ta ding hinah. Creationism maw? Creationism. Creationism pawl nih cun ziang an ti ti le, Pathian in minung pakhat cio hrangah kan thlarau a thar in a sersiam an ti maw? Example, Calvin zumnak pawl cu kan sem le kan suah karlak ah sersiam ti zumtu pawl an um maw? Creationism maw? Creationism. Ka suah dan hi dik lo men te maw? Creationism maw? Creationism. Hi a fehpitu deuh hi cu Calvin zum, Calvin doctrine deuh si mi. Feh dan maw cu. Reductionism pawl in ziang an ti ti le, minung pakhat cio i kan thlarau cu kan nu le pa hnen ihsin kan ngahmi a si. Ti example ah mi cu Lutheran pawl i zumdan maw, Lutheran example, Lutheran pawl i fehpi dan deuh himi cu maw. Cun pathumnak ah ziang si. Pre-existentialism pawl cun ziang an ti ti le, kan sem hlan pi in vancung ah Pathian in kan thlarau a sersiam zo. Kan sem ve tein kan sungah a rung ret a ti maw? Hi cu Roman, unau Roman Catholic pawl i pom dan maw himi? Himi pathum pawl hi pom dan tete hi kan hmu thei maw? Cun nambat himi pre-existentialism pawl i feh dan cun a hramthok ihsin sersiam cia an ti. Mi pum sung i kan sersiam hlan ihsin Pathian in kan thlarau cu sersiam cia an ti maw, unau Catholic pawl nih hin. Mi pum sung i kan sersiam ve tein kan taksa sungah a ret a ti maw? Unau RC pawl nih maw? Zumdan kha. Himi ruah dik a nung bikmi cu ziang si ti le, a ruah i ṭihnung bikmi cu ziang si ti le, Buddhist pawl khal cu tho si, Hindu pawl khal maw, pawl khal hi vek si an zum cu. Minung cu a thi cia mi pawl minung ah cang sal mi maw, tu ziang ti sung suak ti vek maw, mi thi cia mi pawl minung ah cang sal ti vek maw, reincarnation maw, reincarnation pawl kha, kha vek kha a si sal cu, kan si ti vek ah a cang cu kha vek kha. Kha vek hi zumnak kha vek ah kha a feh thei maw, khami kha ṭihnung zet mi si kha kha. Bible cu vek in sim lo cu, in zirh lo cu. Maw tak tak ah cun kha vek kha in sim lamlam lo. Mi pum sung i kan sem ve tein kan taksa sungah ret ti vek kha Bible zirh dan si lo. Thlarau maw? Kha vek kha minung i tawh tuk theih vek in khi, sung suak theih ding vek in khi, kha vek in khi ngah lo cu. Kha vek kha Pathian thu le hla le Pathian i mizia le Pathian i value kan ti, Pathian pianzia, Thlarau Thianghlim feh dan mizia hi kha vek a si hrimhrim lo ti kha ka theih tu. Traditionism maw? Traditionism pawl hi cu ziang si te, nu le pa hnen ihsin maw? Nu le pa hnen ihsin um lala hi mi. Traditionism maw hi? Hi pronunciation, ciation hi ka ngah lo tuk i, sorry tuk maw? Himi pawl kha, himi zumdan pawl kha hi nu le pa hnen ihsin a ra a si timi zumtu pawl kha an um ve maw? Nu le pa hnen ihsin Thlarau Thiang, kan thlarau hi nu le pa rori maw kan piannak, nu le pa hnen ihsin ra a si ti zumtu kha an um lai. Mak tuk tiah minung hi, curuangah hi theology timi hi ol lo hi, fimkhur tuk zet maw Pathian thu theology i kanmah hitin a ṭawn i an ṭawn cu maw kanmah Christian mi pawl hi. Curuangah himi kha nu le pa hnen pawl hnen ihsin khal hin thlarau, kan thlarau hi a ra a si timi pawl hi khal hi zumtu hi khal hi zumtu an um cu. Cun himi hi tu palinak hi kan tuah tikah cun ziang si ti. Creationism maw, tuahmi kan ti kei cu maw, Pathian sersiammi kan ti men kei cu maw, sersiammi ti zumtu pawl. Himi hi cu Bible way deuh si. Pathian sersiammi maw, Thlarau Thianghlim hi Pathian sersiammi, Pathian, kan thlarau hi maw, minung thlarau hi Pathian sersiammi kan si maw. Minung pawl i thlarau maw, Thlarau Thianghlim ka ti lo kha maw, himi kha tete kha a point tete theihthiam ṭul. Pathian thu timi hi maw, kan thlarau hi Pathian sersiammi maw, creationism maw, Pathian sersiammi kan si. Bible in himi hi zumnak hi a support deuh bikmi in ka thei maw. Salm 127:3nak kan zoh ding. Fate cu Pathian laksawng a si ti maw, deih in kha. Naute cu thinlung taksa thlarau Pathian sersiammi a si ti maw. Nu le pa um tlang men i cangmi si lo a ti kha. Mitu te hin ah ihsin, nu le pa hnen ihsin thlarau hi a um a si timi khi hi Bible cun lo a tin an hnau la bim bim si. Curuangah kan theih ding tikah hin scientist dan vek in kan zoh tikah cun scientific in kan zoh le cu a phu le amah a nu le pa khatin a kop tikah khin meisa khal hi maw hi kan theih a, a nu le a pa kha a kop tikah khin hitin a vang vek. Bacteria khal hi a nu le a pa hitin pawng tikah khin, a ci hi a piang cu maw, minung kan piang. Minung khal nu le pa i ci hi a kom tikah minung kan piang cu. Khati vek men ding i piang dingah khin fa khal hi minung i ruah dan men ah cun kan fa neih pawl khal hi maw, minung i ruah dan tiang ah cun minung i fimnak ruah ban cin ah cun kha hmuah a si. Asinain Bible in in zirh dan cu hiti mei mei a si lo. Minung tampi fa an neih duh zet an neih thei lo. Taksan pawl khal le kan ruat ban ruah ding tam zet maw kha Pathian thu timi hi maw. Curuangah Bible cun hitin in zirh. Fale hi Pathian laksawng a si. Kannih cun kan ruat i nu le pa, kan nu le kan pa an it tlai ni ruangah kan piang men men ah kan ruat. Maw, a si lamlam lo. Pathian i laksawng a ti. Pathian sersiammi kan si maw hi. Curuangah mi men men kan si lo si a hi. Nangmah le keimah hi maw, sersiamtu kan nei hi maw. Kan nu le kan pa i ruangah i sersiammi, piang men kan si lo. Minung tampi cu maw fale pawl tampi ruat uh. Ziang ruangah ti le nu le pa par nan thinheng tikah ziang ruangah so nan neih, ziang ruangah so kei cu nan neihnak ta man ah ti vek ṭongkam pawl kha khi um thei maw? Fimkhur ṭul zet. Ziang ruangah kei pipi, kei cu ziang ruangah so in hua ding le kei cu ziang ruangah so ka ti fek ding men in, ziang ruangah so keimah cu in hrin, keimah cu in neih i, ziang ruangah keimah cu in pianter ti fek kha kei nu le pa hmuah tu kha kan um nai maw? Ai, nu le pa i ruang kha si i, asinain a bik tak cun Pathian in in sersiam mi le Pathian in laksawng si, cu ruangah kan thlarau kha le Pathian sersiam mi si ti hi a fiang. Cu ruangah hi mi hi Bible thawn a kaih bik mi a si. Kan thlarau hi sersiamtu um si timi hi kan a support bik mi si. Bible bung cang kan pek lai ding. Isaiah bung 42 cang 5nak ah minung cu thaw a pek, cun huham a pek a ti maw? Cun Zechariah ah kan hmu sal. Minung sungah a thlarau cu a sersiam, a petu cu Bawipa a si ti maw kha? Minung sungah a thlarau a sersiam maw? Cun Hebrew 12 cang 9nak sungah, Hebrew 12 cang 9nak sungah netabiknak Pathian in nu le pa hmangin a sersiam, asinain khuitik caan cia ah a sersiam tik ti cu Bible in fiang ten cun a sim lo maw? Nu le pa hmangin kanmah hi a sersiam. Curuangah sersiammi kan si. Maw, nu le pa i tisa cak khialnak menmen i neimi, piangmi kan si lo ti khi fiang. Curuangah thlarau hi minung i kan duhduh i nu le pa i cak khialnak men i kan thlarau piangmi kan si lo. Thlarau kan nei, asinain sersiamtu kan nei. Maw, cun nu le pa i kan neih ve tein a ruangmi kha si lo i, cun hitin kan thaw, rannung vek menmen i thaw nei, kan thaw hi thlarau a si lo. Pathian i thaw timi khi thlarau a si i, kha cumi ruangah khin kannih khal hi tuni tuisun thlarau nei lo kan si lo. Kan thlarau hi kan thi ve tein Pathian in kan thlarau hi a hnenah in ret. Pathian ah kan nung. Curuangah tahṭhimnak ah tu ah zawhte le zingdan ka tahṭhim ding. Zawhte cu, zawhte in zingdam khi a rawl thaw si. Curuangah zawhte in zingdam cu a ei. Asinain zingdam khi a nung, khuinah a nung, zawhte ah a nung male. Maw, cu vek kan si. Tuni tuisun ah kannih cu Bawi Khrih ah kan thi i asinain kan nung. Maw, Bawi Khrih ah kan nung. Kan thlarau khal khi. Kan lei tisa cu kan thi e, asinain kan thlarau cu Bawi Khrih amah ah kan nung. Maw, khati zong khin tahṭhimnak kha lak sehla. Maw, khati ve cu kan fiang ko ding. Curuangah thlarau kan nei, kan thi ve tein Bawipa hnenah um a si. Sersiamtu, thlarau sersiamtu le minung sersiamtu hi kan Pathian a si ti hi kan hngilh lo pei uh. Nan zaten sunhna mang ṭha uh, lungawi.